Hello，大家好，我哋今日又喺機場啦。Kelly，我哋今日去邊啊？Disney Cruise 啊！而家就係2025年嘅11月1號，我哋將會乘搭呢個 Disney Wish 啊！你睇媽媽已經着住 Disney World 件衫啦。Kobe 咧，Kobe 着住咩衫啊？R533啊！咁 Kelly 咧？Kelly 着住咩啊？你去到着哦，好啊你啊！唔緊要，好，我哋有1個鐘，仲有1個鐘時間就 boarding，而家就梗係去揾嘢食先啦。好，Let's go。Kobe 已經大個仔，可以幫手搬行李啦。你仲坐個 stroller 喎？帶大家睇下呢個溫哥華機場啦。Duty free， 你睇下邊個行緊入去？哇！媽媽會唔會 shopping 呢？會唔會 shopping 呢？哇！哇！有咩睇啊？哇！有呢個Simpson 都冇 Disney 嘅。好，我哋嚟 Tim Horton。Kobe， 你要食啲乜嘢？Pizza？ 冇喎，有 donut 啫喎，你睇下啦。Kelly 食咩啊？Kobe 咧？我食呢個。點啊？媽媽冇雞嘅喂，真過分！哇！我等陣我要食咗個菜，呢個菜係跟個包啊！真係冇料嘅喎，係咪俾錯咗個兜嘢你啊？我哋去旅行啦，拜拜緊拜拜。上飛機啦！呢隻就係我哋嘅飛機啦。呢個就係我哋嘅飛機啦。係啊 ，Kelly， 你興唔興奮啊？有 free WiFi 喎，正。未飛上天 ，Kobe 都瞓着咗啦已經。哦，起飛啦我哋。瞓醒啦，有 snack 食啊！呢度食緊咩糖啊？好啦，而家嚟到呢個 Minneapolis 轉機，而家就要去機 G18 就喺前邊啦。好，我哋過
趕住上機啦！快啲啦！快啲啦！時間啱啱好，我哋下一站就係 Orlando Florida 啦。咩嘢啊？係啊，我哋坐完飛機啦，而家要攞車啊，跟住揸出去酒店啊。打住做咩？瞓覺咯，仲瞓覺？係啊。好大啊！而家唔係啊，今日未見好大阿五啊，過幾日先見好大阿五啊。係啊。哇！好啦，而家我哋咧就去 terminal， 唔係，我哋去攞我哋行李。我哋要搭火車啊！我哋要搭個 tram 去攞我哋嘅行李啊！你睇下。係啊。Please stand clear of the doors and hold on to the handrails. The gate link will be departing momentarily for the main terminal. You will be arriving on the 3rd level of the main terminal building. Baggage claim is on level 2. Hello, this is Orlando Mayor Buddy Dyer. If you're a resident, welcome home. Please hold on to the handrails. 以前爸爸同媽媽一年咧嚟幾次啊？同埋嫲嫲。Hi Kobe， 你望住咩咧，就會影住啲咩㗎啦。行李。我哋嘅行李嚟緊啊，見唔見到啊？喺嗰 Your 度 attention, 嚟 ladies and 緊。 gentlemen. Passengers physiation may be arranged from the service counters of authorized providers on level 1 or by using the courtesy reservation 你 telephone. 冇 check 晒啲Thank you. 冇晒 check 晒啲一般廳。係啦，做行李。係咪呢個？啊，係。All done。好，我哋開車啦。Is everyone ready? Yeah? Yeah? Ready? 好，我哋要揸29分鐘去我哋嘅酒店。Exit 嗰度。Welcome to Walt Disney World, the most magical place on earth. 不過我哋唔係住呢度，我哋要直去。好啦，我哋嚟到呢個 Evermore Community， 佢又有酒店啦，又有 vacation home， 又有 golf course。Conrad Main Hotel Lobby。 Take the next left, then your destination will be on the right. 好啦，我哋嚟到我哋嘅酒店啦。係咪要自己泊車啊？ Conrad， 唔知 check in 咗先。咁夜咪嚟，真係冇人。係咪自己攞個車仔啊？冇人點算好咧？有車仔喎。好，攞晒啲行李。Conrad Orlando， 仲以為佢會自己開門嘅添。哇！
Hello。哇！呢間酒店好新嘅，我諗好似1年嘅咋。哦 ，so cool！喂，我哋嚟到啦！瞓醒啦！入去啦，入去啦，入去啦！第幾樓啊？OK， 6啊，撳6啊，我撳咗6啊。媽媽我成日都要抱抱同拖手。快手啲啦，行快啲啦！同媽咪玩，我真係。呀？我揾咗㗎，我做啊！咁樣，咁樣。搶咗。哦，哇！買手機。我黐！哇，幾好啊！睇下先。哇！帶大家睇下間房啦。King size bed。Kelly、Kobe 中唔中意啊？出邊有啲咩睇咧？哇！有個露台添喎。睇下先。Mommy, come outside. Come outside. 啊！ No, don't. 好，我哋啲行李嚟啦，媽媽去開門啦。Wait, Mommy, wait. Mommy, wait. 好啦，係時候瞓覺啦。Kobe 中唔中意呢個酒店啊？Kelly 咧？好，我哋快啲瞓覺，聽日起身就去玩啦，好唔好啊？而家頭先我有換。流血係咯，頭先 Kobe 流鼻血啊，係咪啊？OK， 好啦，Good night 啦，拜拜。拜拜，See you tomorrow。喺邊度？我瞓覺喺邊度啊？我瞓覺可能喺呢度啊。係啊，睇下點啦。OK。好，Good night，拜拜。